ккола гьаб дуниялалда бищунго хирияб жо гӀадамасе. Эбел-эмен расги ургъичӀого лъимадуе рухӀ кьезе хӀадурал рукӀуна. Бищунго гьуинаб букӀуна лъимадул калам, бищунго хирияб гьезул сахлъи, бищунго рекӀелъ унтулеб лъимадул магӀу. Лъимер гӀезабизе ва гӀумрудул нухде тӀобитӀизе эбел-эмен хӀалтӀула жидедаго барахщичӀого. ХӀукуматалъул рахъалъан босаниги, лъимаде кӀудияб кӀвар буссинабун букӀуна, щай гурелъул, жакъасел лъимал ккола хӀукуматалъул букӀинесеб. Жакъа дуниялалдаго бищун цебесеб кьерда буго лъималазе тарбия-лъай кьей, гьезул сахаватаб гӀумру гӀуцӀи. Эбел-инсул рукъалдаса хадуб лъималазул кӀиабилеб рукълъун лъугьуна гьел хьвадулеб ясли-ах. 27 сентябрь ккола халкъалда гьоркьосеб тарбиячагӀазул ва школалде рачине гӀечӀел лъималазе лъай-тарбия кьолел хӀалтӀухъабазул къотӀун. ТарбиячагӀазда гьеб байрамги баркизе, ясли-ахалъул бугеб ахӀвал-хӀалги тӀехьезе ниж щвана ГӀобода росулъ бугеб «Ромашка» ясли-ахалде. Садик рагьан нижер ани 40 соналъ. 40 соналъ нахъе цебего букӀараб басрица средний школаги букӀун, гъоб аварийный состояниялъ бугилан школаги къватӀибе бахъун, доб щитовкалъе хутӀараб зданиялда жанир рагьун букӀана гьаб. Цо косметический ремонтги гьабун, гьелдаса нахъе цингиги лъималги цӀикӀкӀун рукӀана, лъабго группа рагьун букӀана ани, цинги лъималги гӀемерлъун рукӀана, жаниб бакӀги букӀинчӀо. Гьехалъ цинги ани рачӀарехъ дол нижер вацал Магомедовал Зиявдинги МухӀаммадги Гаджиевичал, дозул эбел. Цинги дозда ракӀалде кканаха, росдай цо кин вукӀаниги жо подарить гьайзе. Эх, нижеца предложение кьола, хӀалтӀас лъикӀ кӀудияв букӀинарел садик гӀисина лъималазе, гьеб гьавун лъикӀилан, гьединлъидал эз гьавуна. Эб садик аниго гӀадинан, счетотӀаги бана доз, ну нижер гӀада проекталда бари гьечӀо доб. Гъолда гъоб гӀемерис баравго гьаб гьабулев бугев вас вукӀана Бакьаиса, Мурадилги. Дов васас кинаса киги компьютералъ рахъун проекталгун вачӀун вуго дида аскӀове рихьизе. Кин лъикӀ, кин лъикӀ, кин лъикӀ. Нижеца выбирать гьавун хаб. Эб проекталда гьавун вуго васас эб. ГӀемер кӀудияб хисбас гьечӀо, единственный гьадаб музыкальный залалда сцена гьайзун дица иста тӀаде букӀинчӀо жо. ХутӀан щин жо кинаб проектал букӀар жо буго. Буго кинабниги садикалъе 100 лъимаде. БакӀуги садик буго гьаб, битӀараб бицан буго, гьедин условиялги руги, евростандарталда бара лъикӀа садик, киналго условиялги руги. Бокьа ракӀаса батӀалъи гьечӀо, электронный детский садилан очередал тӀад ирга щваричи, дие батӀалъи гьечӀо киса ватаниги. Эв чи нижеца садикал жанив вусула. ГьабсагӀаталги дир очередалда ГӀебутӀаса руго лъимал, ГӀахьалчӀиса руго лъимал, КколатӀаса руго лъимал, Хъаладахъа руго лъимал, Хунзахъа руго лъимал. Жодорго ва садикалда бугони, ну, рачӀуни, ани жаниги руго хебгущина ас лъимал дир ани, рачӀуни же батӀалъи гьечӀо лъималзул. Ну, основном гӀемерси вайни, зул киназего бокьун букӀунаха ани кьезе. Щайгурелъул хасал цӀакъ хинго вукӀуна. Жаниго жодорго отдельно унитазал руге, цинги гьедин условия буге, бугелъул хин бакӀги бугелъул, элъ батилха бокьун букӀунаха киназего ани кьезе. Щуго группа уже къол жани, анлъел цо группа круглосуточныйги рагьун. Гьанже круглосуточныйалде руго лъимал щуябго группаялдаса, эбел-эмен къасиси хӀалтӀуда рукӀуни, командировкалъ уни, мисалалъе, медсестра больницал дежурствалде уни, гьедина эбелалъе санагӀалъи букӀиналъе рагьа руго гьеб круглосуточный садик. Элъ 93 бакӀалдаги щвезун, ужинги кьола, гьезда цеве воспитательницаги йикӀуна. Щуго группалдаса цо группалде щвезе гьавула, 17 гьаниса лъимер гӀун буго дир ани гьедин телилан родительзаца абур лъимал, цинги пятницалъ хӀалтӀуса хадуб нахъе рачун хӀалхъи рукӀинел лъимал аб бакӀалда. А руго вайинал микь-ичӀго тӀвазегӀан жал хӀалтӀуда рукӀунел, эл тӀаса хадуб бегьиларищ рачинил авруги. Дица бегьилил авнаха эзда, ужинги кьун кино жоги гьаврехъ хадур рачин рачӀани. Ну, нилъер лъаларищха аб мугӀрузул ракӀалда, цингиги нухал гьечӀех вукӀуна, гӀазу барех вукӀуна, гьуйчӀвайвгех вукӀуна, ну, гъудин заманалъ аниго итиларищха. Гьединги лъикӀ вукӀинаха. Гьединан буго эб группа рагьун. Садикалда рачӀа лъимал радал, 9 тӀвазегӀан приём вукӀун нижер лъималзул садикалде, 9 тӀварго гъузи кьол завтрак. 9 тӀван радил рачӀиналде уже нижеца жакъа лъималзаца квинив жолъун меню дабаалда къватӀи чӀван букӀун. Жив-жив родитель цебеги чӀун проверить гьолдо. ГьелтӀаса хаду, завтрак гьавун бахъарабго байбихьула гьезул занятиял. кӀиго занятие гьолеб группа вуго, цого гьолареб группа вуго, лъабго гьолеб группа вуго, гьел занятиял лъугӀарго лъимал кьижилалда цее рачӀин ккола свежий воздухалда къватӀи. Обязательно. Обязательно. ВачӀараб, проверкалъ вачӀарав чиясги кидаго авла, гьеб прогулочный заман сократить гьабугейилан. Гьеб бищунго полезный жо лъималаз. Гьелдаса хадуб цингиги кверберги чурун, обедги гьун, где-то к часу элрахун бусатӀи. До 3 часов кьижун, 2 сагӀаталъ 3 час вугун гьезул. Гьеб мехалъги рахъун тӀаде, тӀаде рахъаргоги хадуб гъозие кьола полдник. Полдникалса хадубги букӀуна воспитательницалъ гъозулгун гьавулеб хӀалтӀи. Родительзазулгун беседайил рукӀуна, индивидуальный хӀалтӀайил рукӀуна, чтение художественной литературайил рукӀуна, цоцин мультик бихьун, гъолъухъ балагьун, гъолъул обсуждениейил рукӀуна. Эдин букӀун, гьелтӀаса хадубги прогулкалъги рачунаха. ЦӀакъго квачан гьечӀунани, бале цӀад жо, погодный условиязухъ балагьун, гьеб мехалъги бакъайнтӀаги прогулкалъ рачун. Исана нижер анкьго лъимер рукӀана школалде уни, дагьа рукӀана, тӀасисон дир 23 чи школалде ине. Гьеб анкьабго лъимер исана дица цӀалдезеги малъун, печатный букваца бокьараб жоги хъвазе малъун кьуна школалде. Дозул учительницаги ахӀун кьуна. Элъие хас рукъги вуго, хӀадурзеги хӀадурула эзие, эзулгун хӀалтӀиги гьавула, школалде уни лъималазулгун особо усиленный хӀалтӀи вукӀун эзулгун гьавула. Эзул программаги вуго лъикӀа уже гӀурус мацӀалда. Ну, вообще-го дица айла бищун гӀисиназул гьагъал группалда хутӀизегӀан, кинаб группалда нижер лъималги гӀурусалъ кӀалъала, кинаб занятиялда нижер гӀурус мацӀалда вуго. Физкультуралъулги йиго, жиндирго педагогический образование букӀинчӀодулъул дой переквалифицироваться гьун. Единственный воспитательница йикӀан дир институт лъугӀара, не педагогический. Переквалифицироваться гьун ячӀун, йигун лъикӀа заман 10-16 сон буго дулъул ани хӀалтӀули. Формаги ретӀун, нужо дихьун ятин занятиял жамал жани. БукӀин ккол гӀадалъ гьавул занятие. Лъабго занятие вукӀун физкультурный, жиб-жиб группалъе анкьизе жани, цо обязательно на свежем воздухе. Гьайз ккола лъималазулго занятие кӀиго дугьа жани, группалда жани гьез ккола. Цингиги гьелда гьоркьоги кварталда жани цо, жиб-жиб группалда цо-цо досугги гьез ккола лъималазе, кӀиго общий киназего цадахъ физкультурный, кӀиго физкультурный праздник, цо зимний, цо летний. Эбги гьез ккола хадур. Цингиги «Весёлый старт» гьалила, «Мама, папа и я, этот, весёлый, мы спортивная семья» ила. Гьагъадин жалги долъ жинцо ургъизги ургъун, гьедин жалги рукӀун нижер ранилъицӀаги гӀахьаллъун гьавули. Руки под грудью. Два. Поднимаемся на носочки. Три. Четыре. Ещё раз. В одну сторону. Раз. Два. Исходное положение. Три. Четыре. Раз. Два. Три. Четыре. Ноги вместе. Держимся за ноги. Четыре. Упражнение велосипед. Раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре. Молодцы. Встали. Встали. Ноги вместе, прыжки на месте. Раз. Вот этот тренажёр даёт эффект для мышц рук, для укрепления мышц рук. А вот этот тренажёр для укрепления мышц ног. Это белый тренажёр, тоже для ног, для укрепления мышц, для работы опорно-двигательной системы. Это тренажёр, это велотренажёр. Даёт эффект опорно-двигательной системы для ребёнка. Всё, вот тоже диск. Диск. Ещё вот качалка. На ней тоже можно качаться. То же самое. Диск. Тут велотренажёр тоже. А больше всего что тебе нравится делать? Мне больше всего нравится вот это делать. Тренажёр. Давай сделай, покажи, как ты делаешь. А почему тебе нравится именно этот тренажёр? Потому что там так делают. Потому что она как качелька катается. Да? А тебе нравится в садик ходить? Нравится. Да? А у тебя есть здесь подружки? Есть. Много их. Как зовут? Самую любимую подружку как зовут? Соня. Соня, да? Вы вместе в садик приезжаете, да? Да. Ну, Соня уехала с своей бабушкой, она приедет. Я по ней уже скучаю. Мне нравится вот эта штука. Она качается мышцы. Тебе нравится физкультура? Да. А когда вырастешь, ты каким спортом будешь заниматься? Строителем. Строителем станешь, да? Да. А спорт, например, волейбол, борьба, там, бег, что тебе больше нравится? Волейбол. Волейбол нравится? Ты когда вырастешь, будешь играть в волейбол? Да. Молодец. А в садик ходить тебе нравится? Да. Что больше всего в садике тебе нравится? Физкультура. Ещё? Какие у вас ещё занятия бывают? Ещё мы рисовали там в группе. Да? Да. А что ты больше всего, вот, красиво у тебя что получается рисовать? Дом и огород. Дом и огород. А цветы ты умеешь рисовать? Да. Нравится тебе? Да. А какой цвет тебе больше всего нравится? Красный. Красный. Ты красный рисуешь цветы, да? Молодец. У тебя есть здесь друзья? Есть. Кто? Назови имена. Махан Хаджи и ещё Махан Хаджи и Ислам и Хаджи. Меня зовут Шамайка. Это наш садик очень красивый. Мне нравится ходить. А больше всех мне нравится физкультура. Мы разные игры играем. Голову подними, Шамайка, голову подними в камеру. Мне ещё нравятся тренажёры. Тебе сколько лет? 6. В следующем году пойдёшь в школу, да? Да. А ты ещё какие-то занятия у вас бывают? Что тебе ещё нравится, кроме физкультуры? А рисовать вас учат? Да. Тебе нравится? Да. А писать? Писать вас учат? Да. У тебя есть здесь подружки? Да. Как их зовут? Муся. А когда вырастешь, ты кем хочешь стать? Я хочу работать в больнице. Вот наш спортивный зал. Тут всё есть необходимое, весь инвентарь спортивный для детей. Тут есть всё, что необходимо для развития детей, для спортивного, именно физического развития детей. Вот тренажёры у нас, бассейны, лестницы. Тут есть обручи, мячи, всё, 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 что нужно для развития ребёнка, для его укрепления здоровья прежде всего. Во время своих занятий я работаю, уделяю внимание, ну, в основном на осанку детей, чтобы они не сутулились, даже работаю над сколиозом детей, предупреждение плоскостопия, над плоскостопием работаю. У нас для плоскостопия даже есть дорожки, для профилактики плоскостопия дорожки есть. Я провожу занятия в четырёх группах, начиная с 2 лет, даже бывает с года до 2, с 2 до 3, с 3 до 4, у нас с 4 до 5 в средней группе, и с 5 до 6 и в старшей группе. Детям очень нравится. В неделю я провожу, вот график у меня тут. В неделю три занятия по физкультуре в каждой группе. Дети с удовольствием приходят на занятия, уходят очень довольными, я довольна. И у нас приоритетное направление в этом садике, у нас физкультурно-оздоровительное направление. Поэтому мы большое внимание уделяем спортивным праздникам, весёлым стартам, физкультурные досуги мы проводим, четыре досуг в год, и спортивные летние, зимние спортивные праздники. И всё. Мы работаем, да, с детьми. ГьабсагӀатал жан лъабго, ункъо-щуго холодильник бихьун батила нужер ин жани, гӀанкӀуял, ччугӀа, буссараб буссинчӀи гьан киданиги камичӀо, рахь нилъерго абаал росулъе босула дица, рахь тӀечӀей каш нижер киданиги букӀунаро, нахъ букӀуна, первый, второй, третий нижеца кидани течӀо лъималазе кьечӀого. Эбги букӀунха нижер ин, гьеб кванилахъасан абизе рагӀи гьечӀо, лъикӀ обеспечить рукӀун ниж. Пихъалги рукӀуна, цингиги кьоли, сухофруктал рукӀуна, бищунго рокьун нижер нижецӀулъул компот жакъаго гьезиги метералзда гьогьомарехъ лъикӀ кваналарищха лъималазе бокьун гъоб. Эб компотал, сокал, эдидул нижо гьечӀеб заман жан сухофрукте хӀалтӀизула, гъозул компот гьункьула. Цингиги гьеб питаниелъул рахъасан цӀакъ лъикӀ обеспечение районалдасан гьелъул цӀакъ дие баркалла гьезие, цӀакъ лъикӀ дурнуан моцӀе жани кӀицӀунги нижер продукт ачӀун. Нижер жиб-жиб складги отдельно, овощал лъола отдельно, гьанал, этот, холодильный цех буго отдельно, консервный цех буго отдельно, склад, крупай руго отдельно, ассортиментги букӀун дуа цеялъул, меню хъвазе медсестралда бихьизе, кин крупай руги, сундул щай гьез бегьулел. Ну, родительзе рази рукӀунха дица чӀечӀо цӀехолхъе гьезда питаниялдайило. Хасго гъол гӀурус лъималазе аварский хинкӀал хъварах гъозул элалги цӀакъ рохъ цӀакъ бокьулезейил. Прививкаги гьавулха, ну, 100 лъимер радал, цо-цоккун киназдаго термометрия гьавун бажаруларо. А хадуб тӀадги сверун, гъолъ даниги шаклив лъимаздул эб борцинчӀо балайчӀо кидин тулароха. Балагьулезул. Эбел-инсул цӀехол состояние, гьадинго тӀаде ралан жо проверить гьавула, кожа проверить гьавула, цоги жо бакъинан гьедин жо сверун йикӀунхъе. Гьаб сагӀат гьалжани, вот как раз дица илда хӀадуруна, гьаб пятницалъ родительское собраниялде, гьеб ОРЗ, грипп, гьелда данде кинал лъимал цӀунизе ккелил абураб доклад хӀадурил родительзаце, будущий выступатель гьулда. Антигриппинги гьавуна изда, кинаб гӀемерис почти лъималзда гьавуна ил, рачӀун прививкаги гьавуна ил. Кинабго жо нижер родительзад барукӀун, доле нижер къватӀиб буго доб информационный стенд, киналго нижер лицензиял, киналго нижер олжал дица дова къватӀи чӀван вукӀун дузда рихьизе. Договор дузухъ хъвалеб заманалда жаниги цӀие формалда цӀализеги цӀалун, изучатги гьабун, босун анигун, гьайил авла анкетирование гьол родительзада кьудилада тӀад ратил дир гъоркьиса мукӀар анкетирование изулгун. Кинабго иза дандбан гьавун нижеца гьолжо. Гьанчи нижер букӀине буго гьалъул 22 или 21, 22 эб осенний праздник, гъоркьисаги букӀан нижер эб, цӀакъ участие гьабун букӀан родительзац конкурсги объявить гьавун, жиб-жиб группалъул, эб вообще киназе место кьелел лъалар хӀалхъ гӀемер жо гьумачӀун букӀан эзе рокъос, исаниги нижеца эб гьавун. Ине дин жолду кьоял родительза, цӀакъ активный родительза, хасго гьал гӀурусал. Утренник жо бугеб заманалда жанир ровно, ровно нижеца бихьизура заманалда рачӀун дов чӀола залалда. Форма гьайил ан гьеб гьавула цингиги. Эзул кутакалда участие букӀуна дин жолдо. Гъозухъ балагьун цингиги нижералги подтянуть гьавулевха. Гъозда хадуб. Руго, групповой гьавур хӀалтӀаги руго нижер. Эл коридоралда гьавурал, гъутӀби кинабго гъоб нижер садик рагьилалде гьавун вукӀана. А групповой гьавура доб средний группалъ къватӀи, доб гьадин жо вукӀунаха, жиб-жиб группалде ккара, какой воспитатель, какой талантливый, на что, кин рахъалда гъолъул талант вугел балагьун, гьагъаб уклоналде уна гьагъаб группаги. Гьадин средний группалде воспитательница, она очень красиво рисует. Суратал ахъе цӀакъ. Дол дулъул дова къадат рарущин жал гьадаб будулъ кинабго лъимал дусахъанущин жо. Дулда лъала тӀаберцун бахъиз. Доб старший группалде воспитательница дол гьавула умелые руки, кверица гьавули хӀалтӀи, солёный тесталъул хӀалтӀи. Дулъул дова бугищин жо. Доб жиб-жиб группал щварахъе нужеда дол щихъа лъал, дида лъаллъул жинди-жиндир лъил сундуй гьунар ругел. Вот по этой линии гьагъадин ине вукӀун жиб-жиб группа. Дир цо декреталда йиги воспитательница хутӀизайин, киналго воспитательзац проходить гьавун курсы повышения. Кинацо проходить гьавун эл. Гьанчи цӀи рачӀара воспитательзай руго, гьаб тӀаде кӀиго группа рагьарайха лъабго воспитательница дир. Гьел лъабиго воспитательница кӀиго сомазегӀан чӀуру категория гьезин. ХутӀар гъоркь ругезул киназул категорию. Цо декреталъ ареги, цо декреталда йиги, гьей кӀиего. Ну, кӀиго соналъ гъол хӀалтӀичӀого, кӀиго соналъул гъозул хӀалтӀул результаталъул дица аналитический справка хъвачӀо гъозие категория гьавуларо. Эх, кӀиго сон инанчӀез ккола. КӀиго сон гъоз бала 2 февраля 17-го года. Эб заманалде жодор материал хӀадурулухъ, портфолио, цингиги эб жо хӀадурулуго, жакъаги ракъу щвезун дица изда эб хӀадурилин жо нуж элде готовиться лъабацӀцӀуг эб гьезийилан. А хутӀнашинзул дир киназулго высшей категория, дирго высшей, музыкантасулу, хутӀнашинзул первой категорию киназул раги. Алла нянечказе, гьанже нянилги авлар эзда, младший воспитатель авул дузда. Дузи повышение гьечӀоха пока элде инчӀо, ха бугуна, даг лъикӀ вукӀунайищха, ну, дол гӀемер заманалъ хӀалтӀарайха дол воспитательза цавул жоги бихьу, дузда рекъо рачӀун долги. Дир ани гьедин гьавул толжол цӀа махщелуги ясал бугеб лъулахъасан. Гье, Гасан Гусейнов ЖугӀайнатил средний группалде ясив гьелъ сурат ахъул цӀа берцин. Дой Нажуева Аминат, дир методистка, дой гьале гьай завхоз гьабакӀал дой ункӀарай, Хатимат гьай, гьал руго бокьар хӀалтӀил кверзул махщелуги, бокьар жо. Гьадин жо бокьилан, гьадин жо дида бихьанилан уже кӀел къолдаз гьавун лъугьун. Гьедин махщелуги ясал гьединан гьайзеги гьолазеб кинабго жо. Дир ани рукӀана, психологги вукӀан дир, социальный педагогги вукӀан дир. КӀиялго рукӀан дир, кӀиязулго гьавур хӀалтӀи кабинетги дуа тӀаса бугезги вуго, кӀиябго къана штат. Ну, тем более ха, гьаб заманалда жан гӀемерси, нилъер статистикалда почти 80 хадуб процентал всегда гьатиматил унтарун лъимал. При рождении, цинги гьадинго унтарун лъимал. Гъудин жо буги мехалъ, психолог необходим. Гьале гьанчи ячӀара обнадзоралъ я Светлана Борисовналъги авна, гьадин садикалда, гьаб садикалда Залунханде авна гъолъ, обязательно психолог кьеланила. Гьаниб психолог йикӀин кколиланила. Ну, конечно, тесталги гьайизе, гъоб определитьги гьайизе, гъоб лъимадул эбел-инсуца гӀарз бахъаниги, гъужуб характерги жо, кинаб жо, цохӀо бахъа сураталсан определить гьавулан гъузго. Кин рахъалдехун гъол воспитать гьайилан, нижер гъузул кӀуди кумек вуан. Заман-заман кӀикӀ лъаб-лъаб чи вачун, тестал гьавулан гъузгузе. Ну, гьанчи эл гьечӀоха, кьунани бокьин аха, дунго иниликӀанха дун, нижер учредитель Саид Камилович усухъе, кьунани бокьил анил гьадин кӀуди садикги кумек гьайилайзе. Дир психологи университет, именно психологический лъугӀара профессиялъ вигизги йикӀан дир. ГьабсагӀат декреталде йиго гӀанзан чиги дица ил приказги хъван гьечӀо. Нахъе ине декреталде йиго ячӀарех тел он гьариз ракӀалдухъ танан бокьиланха. Нижеца гьединан моцӀи-моцӀи санитарный деналги гьабуларо. Дир ан гӀемерис хӀалтӀуд хъулухъал дуе родительзе ру цӀакъ бокьуларо эзие, эб цо кьоса рахъун рабочий къолдухъ санитарный ден гьайзе, редкий жо дица санитарный ден гьай. Дица цо халича жал чуризе лъагӀалид жан цо нухалъ исанна дир ан жанисан гьай жо ун къватӀисан къачӀанаха. Гьавун эб хӀалтӀухъе, кинагъай сторождаса, дворникасдаса бахъара дитӀасанго байбихьулеб бакӀал жани дир калушалги, носкиялги, халатги висит у меня в этом шкафу. Бищун цай дица гъоб ретӀул дид хадуалги рачӀун вади. Гьедин гьечӀо, лъугьунарухъ ани хӀалтӀи, дунго хӀалтӀичӀун щинив лъугьунар. ХӀурматиял телевизоралъухъ балагьулел, жакъа нижеца нужее бихьизабуна Дагъистан Республикаялда бищунго лъикӀазда гьоркьоса цо ясли-ах. Дица бецичӀониги, нужеда бихьун батила гьанир лъималазе чӀезарун ругел шартӀал, лъималаздехун тарбиячагӀазул бугеб бербалагьи, лъималазул базе бугеб кунчӀи ва гьезул аваданаб хасият. Гьанир гӀадал рагӀа-ракьанде щварал шартӀал гьечӀониги, киналго ясли-ахазул хӀалтӀухъабазда тӀадаб буго лъималазе мурадалде щвараб тарбия кьезе, гьезул лъикӀал хасиятал рижизаризе, лъималазул анищал гӀумруялде рахъинаризе киналниги нухал ратизе. Гьале гьалда ахиралде щвана нижер иргадулаб передача. Балагьаралъухъ баркала, сордо-къо лъикӀ, хабарал лъикӀал рагӀаги.